Awan pembawa hujan dikenal sebagai awan cumulonimbus. Awan ini besar, gelap, dan menjulang tinggi seperti gunung di langit. Saat udara hangat naik dan bertemu udara dingin di atas, uap air berubah jadi titik-titik air, membentuk awan tebal. Semakin banyak uap air terkumpul, awan makin berat, hingga akhirnya jatuh sebagai hujan. Kadang awan ini juga membawa petir dan angin kencang. Jadi, kalau kamu lihat awan gelap menggantung rendah di langit, seperti menggulung perlahan, bersiaplah, hujan deras bisa datang kapan saja.